kan hal hmasat ta ning law pakhatnak ah administration timi cu khawh cun leadership timi le management timi kha mah kha zeitindah kan ṭhen thiam ning a si lai timi te kha mah kha kha a pakhatnak te ah vang kan chim hmasat ta law timi kha ka van duh ko. Lai Lai holh Lai ṭawng ah a kim kan nei lo i khi vei terminology khi Si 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 Mirang ca khi kha bantuk khi a fiang deuh tawn in ka van theih thiam. Si Lai ṭawng kan sim tla le kha a ngaitu pawl kan fiang dan a bang lo ding. Leadership timi cu tahṭhimnak ah dungthluntu pawl in Christian church din ding ah khan Pathian i Jesuh Christ hrilmi pawl kha kawhhran hruaitu ding ah dungthluntu pawl kha a si. Dungthluntu pawl kha leader, church leader an si. Dungthluntu pawl in rian an phawt i deacon i thim u, pasarih i thim u an ti an thimtermi kha leader pawl nih servant administrator pawl kha an thim hna a si. Leader timi le administrative administration timi le leader timi kha a khat lo. Tahṭhimnak atu kan i school board system ahcun board policy maker kan um ti. Policy maker kan nei i policy kan tuah. Policy zeidah kan tuah lai sianginn ah zei bantuk dah policy kan ngei lai kanmah nih kan tuah mi si. Cun admin vialte a lead tu a hruaitu kha superintendent si. Leader si amah kha kannih zong kha leader kan si. Cun anih kha leader si ve. Cun administrative timi administration administrator a hran ten kan ngei. Administrator cu policy vialte kan tuah ciami strategic planning pawl kan tuah ciami khami pawl kha an cun admin kha a tlaitu an si, practically carry out tu an si. Cumi kha ṭha te kan kan thiam tu management timi cu tahṭhimnak ah tui tangka 1000 Christmas puai nan tuah i Christmas puai nan tuah tikah Khrihfabu in kan rel ciami voksa kan ei ding, minung 1000 thanga rawl kan ei ding, buh kan ei ding, ziang ziang kan ei ti decision tuah ciami kha management kha manager nih a tuahmi a si. Major decision making kha manage administrator pawl le hi management pawl si lo, leader pawl in kha major decision biakhiahtu kha leader pawl an si. Khoika dah kan kal lai timi kha leader pawl biakhiah hau. Zeitindah kan kal lai ti kha cun kal tikah practical in manage tuah kha administrator administration tlaitu kha hruaitu nih tang lei ah a um in si ti kha fiangte kan theih hau. Apostle pawl kha Khrihfabu hruaitu an si. Cucaah cun tithlah bungruknak kha hngar le zawn na halmi zong ah tel ta lai ka ti. Practical in rian a phawtu, rian a va ṭuantu, labor manager, labor administrator, cun payroll administrator kan ti lai cu payroll pek tikah policy vialte nih a khiah ciami kha tak i care tu pawl kha administrator, manager pawl an si. Hruaitu nih cun a lu a tlaitu kha hruaitu a si. Khrihfabu vialte a lu cu thlarau lei cun Jesuh Christ kan lu a si. Jesuh Christ nih rian a phawtmi pastor pawl, pastor pawl kha Khrihfabu hruaitu zeidah kan tuah lai, khoi kan kal lai, zeidah kan dong lai, zeitikah zeitin kan kal lai ti vialte bia khiahtu policy tuahtu kha leader pawl an si.